Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA torfóttu endilla militerir theram kobza goijjé de endilla kessú hóbor. Yar baade ar kessú Mog bagir torfóttu Ruáingaré kidnap goitté goitté endilla Bangladec ittariyo cúru goijjé de endilla dahá zar. Endilla aró dhoilla boilla kessú hóbor hóbori loiyóre age bái enol onorálla bóliyóre. Aziya tarík óilde 3 tarík, 5 mac 2024, din óilde cúkkurbar. Te foila cúrur hóbor óilde endilla añárar Arkanor kessú hóbor. Hóde ARSA re hóde fólona, theram hóde fólona, tará gosái di giyé goi, en un hoiyóre hudún dhoilla boilla hudún fek hotá nela de dahá zar Ruáinga koumor bútore. Tái onorár kessú hotá hoitó saidde ki hoór no bái, enol añárar Ruáinga koumor bútore kessú Ruáinga dahá zaiya, ítara baár decór mazé, ítara hóde aññí añárar fólona farar mazé fólona loi kol goijjí, dosona farar mazé dosona loi kol goijjí, íba en hoiyé, un hoiyé. Ítara ín dekké né ki, ziín né ki tuáñra maincór loi kol goríyore hoóde asé, yá maiyafuain de, eite uite. Tuáñra zeddún né ki hotá hoóde asé, decór bútottu bole bole hoóiyore hotá endilla nelo. Yar baade ar dui lombor mazé mesal dóro, añára tuáñrar dhoilla bedecór mazé, añára tuáñra así uggúa mesal dóro. Añára tuáñrar cúddor maa, cúddor baf, cúddor fólona dosona decór bútore tákile, ítara nizor egana guccí hoiyé dé hoilé, añára nizor egana guccí, nizor cúddor maaré, baforé, báiyoré, ítare útare, becók añára tuáñra biccác goríya. Toi ítara kessú hotá hoó añáráre, lekin ítara yó hono asól nize sugé dekké dé no, bole hotá hoiyóre, endilla hudún hotá hoiya. Íinoré tuáñra WhatsApp group or mazé dóde dahá za, íinoré abar dhoilla boilla kessú maincé recording gorí goríyore social media tule de dahá za. Hás goríyore tuáñra hoi faro na, hás gorí, aib no goríyo, zetará né ki Ruáinga báiyain de fúniba ar yá, buijjó né, aib no dóijjo, hotá ziyán hoóir. Añára Ruáinga koume Bormáre añárar endilla fuzzíyain, bóinain hóorot no di, buijjó né, ítara añárar hono bóin zamai ókkol no. Yáto añára tarár endilla egana gucíttu, Bormáttu endilla zerfáin biya no gorí Ruáinga koume. Añáráre mana en de Ruáinga koumoré fólana theram yían tuáñra gosái diyó, en gosái dibolla bóli. Asólor mazé hotá óilde endilla. Ehónor thaimor mazé fura Arkanor mazé óite fura Bormá decór mazé larái ókkol soledde hoi faro onorá. Hás goríyore endilla añára Ruáinga koumor bútore nojowan ókkol zetará né ki Allar rastar mazé neeli giyé goi, buijjó né, Allar rastar mazé cóhid óibolla bóliyore, nizor decóre azad goríbolla bóliyore. Te ítara yó endilla kessú kessú zagar mazé ki larái goré de asé, larái goré de ére militeri ókkole zodi hári no fare dé hoilé, ítara íinoré mani ki no hoó, eri diyóre zagói de, endilla zagói de asé de. Buijjó né, ítara zehón dóro gorí mare, ítarare militerire, buijjó né, Ruáingar morotfuain ziín asé ítarare. E thaimor mazé ítara endilla zagói de, eri diyóre zagói de. Buijjó né, jan basaibólla bóliyore zagói de. Íin hono er dóro tuáñrare fólana theram dilam, en hoiyóre en zagói de no, zindit honodin íin no dá. Buijjó né, abar tuáñra asólor mazé óde dhoilla, íinoré abar ar dhoilla goríyore hoóde dahá za, ar kessú Ruáinga ókkole hoóde dahá za de, hóde fólana farar mazé fólana tará endilla gorér, endilla gorér. Social media mazé hoói hoóiyore tuáñra íinoré abar maincóre hoóde né ki hóde fólana zagar mazé fólana tará asé hoóiyore tuáñra konta thíkana dahái dóde falla. Hé? Yían ki goróde hoó sai bazi ól. Yar baade arekkán hotá óilde kiyán hoódde hoilé, ehón Arkanor mazé zeddún né ki zulum sitom hádde asé, íinor mazé dui dhoilla manúic asé, kessú manúic bicí mozat asé Arkanor mazé aijjó foijjonto, ar kessú manúic bicí zulum sitomor mazé asé, ar ó maincé hókkor jamat zibá asé, ó maincé Arkanor mazé laráisa ze manúic gorib gonda, añára tuáñrar dhoilla. Zeilla né ki gorib gonda Ruáinga ókkol ziín né ki asé de asé, ítara fottí sátta sátta, fottí mace mace kuli zaa fore, sanda diya fore, baade militerittu zeén mone hoó eén zulum sitom taráre goré. Yar baade ar kessú manúic fottí eggúa maincór hoiddé no saiyó. Kessú Ruáingar bútore elómdaror namor manúic ar fucáwala manúic, yáto endilla hókumotor ham loi baza asé de, mani ki no hoó, rabota mabota, rengum sengum dhoilla boilla ziín né ki asé, endilla kessú manúic asé, ar ítarar kessú egana guccí asé, ítarattú ki no fore, mani kuli diya no fore, sanda diya no fore, fara za no fore, toi ítara mozat asé. Toi ei hísafe ítara ki no sa, Arkanor mazé larái no sa, ítara Arkanor mazé sóiyi ham gorédde ítarare yó no sa. Kiyólla no sa de, taráttu hono zulum sitom tará nize no hár, íinoré tará ehsas mehesus no gorér. Buzí faijjó né kiyá? Tará mani kuli diya no forer hoilé, sanda diya no forer hoilé, militeri Mogottu zulum no hárer hoddé hoilé, buijjó né? Endilla hálot ói giyé goi ehón kessú yó, buijjó né? Te hás gorí ore bái enol hár uggwá Ruáingga koumottú ekkán hotá báfa foribó de ki hoó faro né? Arkanor mazé, ehón zagar mazé, bout zagar mazé endilla larái sitom ókkol, dhoilla boilla ókkol ódde asé. Íinor bútore añára Ruáingga fuaindór morotfuain híro ókkol ziín niki asé de asé. ítarar babote kessú óiya sóiyi hotá hóbor nerot asé, ar kessú ítarar bodnam óibolla bóliyoré, ítararé nuksan foóñsaibar erada loiyoré, zetará niki ítararé deéi nofaró, ítararé ebe ador goré fán goríyoré, social media mazé hodún fake killik ókkol neela in doilla borilla goríyoré. Buijjón, étolla bóliyoré báiyain ól, Rohingya koumor bútore dui kisim manúic asé, ehón social media mazé hotá hoó de éçe, kessú maincé ARSA re muhábbot goré fán gorí gorí, ador goré fán gorí goríyoré, endilla ebe sóiyi ó fán gorí goríyoré, jozba diya hotá hoó fán gorí goríyoré, ítarar ikká support goré fán goríyoré gujja haçe de dahá za Rohingya koumottú in forok gorá foribó, hás goríyoré báiyain ól, buzí faijjó niya? Kiyólla hoddúr hoilé, ehón Rohingya koumor hero ókkole ham gorér, ham gorér de in social media mazé hoitó mone hoddún hoileyo, kessú hoi faribá, icára bicára, hon zagat hoçé de dóri dóri hoó no foré de gun. Buijjó niya, kuñir ókkolore hoddún jahannamot foóñsai de in hoó no foré dóri dóri. Buzí faijjó niya, kiyólla hoó no foré de? Allaye dekér baade Rohingya ókkol, hero ókkol zetará asé, tará nize baze dekér, in duniyare hoói no forer. Hoódde no hoódde hoilé, eddíkkattú faida ódde no hoilé, fúinte gom lagedde no hoilé, 90 mikkáttú endilla gunári ódde Rohingyalla in dahá za. Te bicéce bas thaim mazé kessú hoói failleyo, kessú hoói no fare de endilla hodún hotá asé. Buijjó niya, taráttu no hoódde no hoilé, añára tuáñrattú no hoó, edún hoó no forer, kessú hoói fare, icára bicára sáñte. Buzí faijjó niya? Toi háir, añí tuáñrare e hotá zanai di dekí. Hóde fólona theram, dosona theram fólonare gosái di giyé goi. En hóde endilla hodún hotá hódiya. Endilla gosái di no, mari baade dóro goríyoré, ítara jan basai no fari, eri di daile goi ítara kobza gorí diri. Osi de ki asé? Ítarar ham óilde ki? Arkanore kobza gorón. Buijjó niya, Arkanor mane ze zagar mazé mozlumore zulum goróde asé, mozlumore zulumottú bason, ítarar ham óilde. Hóraf de no. Toi yar baade last hotá óilde ki, Arkanor mazé zalem military ókkolor ziín niki gáñthi ógera asé de asé, Bormar Moge adde oinno koume kobza gorí fare de no, Rohingyar morotfuain diye kobza gorí fare. Buijjó né? Foóila cúruttu onora hoi faro, foóila cúruttu tana cógor mazé foóila cúruttu goijjíl Rohingyar morotfuain ziín niki asé de asé ítara. Buijjó niya? Toi yá thaimot zekká goríyoré taráttu bol cókti hom accíl, eddur yían forok deri. Toi hás goríyoré añára social media mazé hóbora hóbor tulí di hísafe, añára hár ek zagar, ze honó zagar report ógera zanibólla kucíc gorí. Toi añára zankari faiyí de motafe, añáráre zankari maincóttu ze honó kiyóttu fai de motafe, Alhamdulillah, edún asé, goni kul gorí no faribó de edún Allaye, alhamdulillah, taráre ehón duwá ola óite, lori óite, Allaye edún diye taráre, buijjó né? Toi Allar uore tawakkul gorí goijjé, Allaye taráre kamiyab goráibo incállah. Ehóno Allaye kamiyab raikké taráre. Buijjó né? Toi endilla oinno koume be kobza gorí fare de no, Rohingyaye kobza gorí fare. Gáñthi mathi dhoilla borilla in. Toi yar baade arekkán dusára hóbor báiyain óla. Endilla ziín niki Mog bagi terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu Rohingya koumore zulum sitom goitté goitté, goitté goitté, Rohingya koumore dóri loi zaite zaite himmot bari giyé goi de endilla Bangladecor citizen, Bangladecor Bangla koum eriya buijjó né? Endilla ziyán niki Naf nodi asé de asé, yíanor mazé endilla bínna thaim 8:30 baze de tunor mazé edinna, mani mas saité giyé de endilla 10 hañsé hañsé Bangladecitta manúic morotfuain ókkol. Endilla 10 zon hañsé hañsé Bangladecittare Bangladecor ziyán niki Naf nodi hoódde mas saité giyé de entu Mog bagiye tulíyoré loi giyé goi. Buijjó né ziya? Toi 10 zon hañsé hañsé ziín niki, mani Bangladecitta manúic ókkol loi giyé goi de asé, ítara mani tin zon ek zagar ar háñt zon ek zagar. Buijjó niya, Bangladecitta ódde de. Toi éçe ziín niki foóila cúruttu háñt zon endilla mani ek zagar asé de asé 10 zonor mazé. Éçe ek zonor nam óilde Suhan, ar ek zonor nam óilde Anuwar, ar ek zonor nam óilde Jani Alom, ar ek zonor nam óilde Aibul Islam, ar ek zonor nam óilde Abdur Rohim, ar ek zonor nam óilde Abdur Rahman, ar ek zonor nam óilde Saiful Islam. Buijjó niya, 10 zonor boitte háñt zon in ek zagar, yar baade ar tin zon ar ek zagar, ítarar nam óilde, ek zonor nam óilde Usman Goni, ar ek zonor nam óilde Abdul Hashim, ar ek zonor nam óilde Muhammad Usman. Tin zon, total 10 zon. Ítara 10 zon Bangladecor Naf nodir mazé mas saité giyé de éçe Mog bagir torfóttu ítarare tulí loi giyé goi en hoódde, kidnap gorí gorí. Te so onora yá buzó, Bangladecor mazé ziín niki Bandorbonor éçe Mog bagittú himmot bari giyé goi de ba ói giyé goi, yá Bangladecor Cox's Bazaror atarafar mazé, Teknafor atarafar mazé ze ziín niki zaga ókkol asé de asé, éçe uddúa Mog bagir torfóttu ki cúru goijjé yá so onora. Buzí faijjó né ziya? Te kessú maincé hoódde, ítara mas saité giyé de ínoré, mani buzó nái, añí lamba cúra hoibólla buli óre no sair. Buijjó né, Mog bagir torfóttu hone ere dale óre ítarare loi giyé de. Toi Bangladecita báiyain ókkol ziín niki asó, hás gorí óre Bangladecór hókumotoré yó hoó zadde. Ruáingga koum baade ziín niki yar bútore Bangladecór bordari elaka, Bormar bordari elakar mazé Mog bagi ókkol óite endilla Bormar bordarot fulic wagera ziín niki asé de asé maramari diyar mazé ítara ek dhail loi ek dhail no fariyóre sida Bangladecór kúle zaf diyé de boóut dekí añára hóborot fúinni. Ziínoré niki Bangladecór hókumotor torfóttu endilla mani ki no hoó, añáráre uggúa mesal hoó de, dula báiyaindóre cúndor gorí izzot córmat goríyóre ane hoó de, endilla goríyóre anedde izzot córmat gorédde dahá giyé. Buijjó niya? Toi endilla zodi hodún Ruáingga koumor bútore hátiyar dóijje de manúicoré zodi Bangladecór border guard fulice zodi luwat faito, ítare ki goittó uggúa nizoré nize báfo báiyain ól. Zane mari félaito, entú loi dóri óre iín hoó de folana terrorist group, endilla group, hondilla group hoiyóre ek komotat golai dito de eriya zibon bórolla, buijjó né? Lekin Mog Bormar óile cúndor goríyóre, hondilla goríyóre hoiyé de onoráre, endilla izzot córman goríyóre, keén gorí cúndor gorí loi zar, baade abar cúndor gorí hábai luwai, tarare abar wapes bek gorédde dahá za. Te bolke Bangladecór refugee camp or mazé hoduggún begosúr Ruáingga ókkolóre ze tará hátiyar loi bazar do nái, endilla maincóre kessú APBn fulicor manúic ókkole bekkúnoré hoiddé no saiyó. Buijjó né, bola zuri Ruáingga ókkolóre hóraf manúic ói, fola group ói, folana dhoisona hoiyóre tuáñra mani hóraf banaibólla kucíc goijjó, already aijjó dó kucíc goródde endilla dahá za. Te aziya Mog Bormar loi eri diya, buijjó né, Ruáingga Musolman ziín niki asé de asé, ítarare hotkaibólla só. Te aziya Bangladecór mazé yó sóiya. Ze Mogoré tuáñra afon thárar, ítarar torfóttu tuáñrare cúru goijjé. Buijjó né, tuáñrare dóri loi zai cúru goijjé uwá. Toi ziín niki Ruáingga Musolman báiyain asé de asé, añára loiyóre, tuáñra loiyóre, añárar Allah yó uggúa, nobi yó uggúa, añára tuáñrar hádis, Kuran uggúa, añára yó fañs ottó namás fori, tuáñra yó fañs ottó namás foró, añárar koumor bútore kessú manúic hóraf asé de, añára hoi fari, sirif Bangladecót no, fura duniyar mazé hár ekkán zagar mazé asé. Kessú tura maincé hórafi gorónor zoriya hár uggúa Ruáinggare tuáñra hóraf banaibólla buli kucíc goró. Asolor mazé kessú Ruáingga hóraf ziín niki asé de asé, íin oddúa kessú zagattú añára saidde no hoilé nozor diyóre Ruáingga koum íin nize baze hóraf óiye de no. Bangladecór hókumotor sahoijja, mani ziín niki hókumotor kessú maincé, bekkúnoré no saiyó, kessú maincé ítara nizor faida goríbolla buliyóre, Ruáingga ókkolóre hátiyar di diyóre, eri di diyóre, mani azadi diyóre, hórafi ókkol gorá bái de endilla añára bicí dekí de asé, zendilla niki yar age Nobi Hosen gurufore, endilla aró oinno oinno gurufore ítara eri diyóre rakkíl, zulum goráil loilla boroilla, ehónor thaimor mazé aiyóre ítarare tuwai tuwai dóredde dahá zar Bangladecór hókumote. Buijjó niya? Toi hoitó saidde endilla, toi añára Ruáingga koum ziín niki asé de asé, añára asolor Bangladecór no hono, añára Arkanor, añára Ruáingga original Bormar decítte añára. Buijjó né? Añára tuáñra loire dec forók, lekin añára tuáñrar iman adde Allah baade bekkún mani Musolman hísafe añára tuáñra bái bái. Buijjó niya? Te etolla buliyóre hás goríyóre tuáñra Bangladecór hókumotor adde pablikor añára zindigi bór zodi nizor gar sam eraiyóre zodi tuáñrare cendal finailó dó tuáñra añára Ruáingga mozlum koume ze thaimot zulum háide asé, e thaimot ziín niki bálai goijjó de asé, íinor gun húzi no fariyum. Toi lastottu e hotágan hoiyúm diya, Mog Borma tuáñrar ducmon ói faribó de, Ruáingga koum honódin onorálla ducmon no. Bangladecór báiyain ókkol, ziín niki awam pablik ókkol asó, yáto hókumotor manúic asó, Ruáingga koum honódin ducmon no tuáñrar. Buijjó né ziya, Ruáingga koumoré endilla hálot banaiyé de, hálotor zoriya Ruáingga koum endilla ói giyé goi de, Ruáingga koumoré golot rastar mazé endilla kessú kessú manúic ókkole Bormar bútottu ar kessú manúic Bangladecóttu golot rastar mazé estemal gorédde, endilla kessú powerful manúic ókkole hás goríyóre. Etolla buli Ruáingga koum honódin tuáñrar ducmon no. Te etolla buli lastottu e hotágan request goríyum de, tuáñra kessú kessú Ruáinggar bála maincóre hóraf manúic hoiyóre mani ki no hoó, kes kúli boi táikko de dahá zar. Lekin ziín niki hórafi gorédde asé, ítarare gom banó de dahá zar. Toi yar baade añára e hotágan uddúa zani de ki, óite fare onorá Bangladecór kessú hókumotor maincé hoi faro, Bormáttu, Arkanottu zedún niki yaba tablet ókkol, nicá gaza ókkol dhoilla boroilla asé, Bangladecór mazé fará de asé, bekkún Mog bagir torfóttu endilla fargara di. Mog bagir torfóttu endilla tokka tokka toke toke manúic ókkol mani diya asé, lagai diya asé. Ítarar torfóttu endilla zedún niki yaba óite dhoilla boroilla nicá dabai ókkol asé de asé, bizar ókkol asé, Bangladecór mazé sirif Mog bagir torfóttu gorédde, yían uddúa añára hoi fari, óite fare onorá Bangladecór hókumote hoi faro, buijjó né ziya? Toi íinor mazé yó zodi kessú añára Rohingya koumoré golot rastar mazé kessú Mog bagi goróiya, yar baade ar kessú Bangladecór lamara, Kosó Bazaror atarafor kessú hoiddé kessú bekkún no. Endilla hókumotor maincór bútore kessú ricwot kur fulic fiyada ókkol, APBn fulic ókkole estemal goródde endilla añárar riport ókkol zana. Toi hás gorí óre Bangladecór hókumotor torfóttu íinor uore nozor doon sa. Buijjó né ziya, te añára Bangladecór hókumotoré beci mani ki nohó, dua gorí dile bútore hóraf hoiddé no. Buijjó né, kessú endilla hókumotor maincóro endilla ki asé, APBn fulicor bútore, yar baade aró dhoilla borilla kessú, zetará niki Mog bagi loiyóre milaiya, yaba dabai ókkol dhoilla borilla, ekkultú kule, ekkultú kule far gorá de. Endilla zetará niki añáráre Bangladecóttu adde Bormáttu riport ókkol zanai de asé yar age. Toi háir Bangladecór hókumotor adde pablikor beca beci cúkuriya, añára Rohingya koumoré hámica onora modot goróde, rahám goróde, ador goróde, sahara no táke de thaimor mazé onora decór mazé sahara dóde yíanolla buli óre añára Rohingya koumiyó zindigi bór onorar bálaire forai no fariyum. Hámica añára Bangladecór hókumotor adde pablikor dua, mani ki nohó, pablikolla dua gorí dile bútore ar kessú endilla hókumotor sahoijja manúic ókkolor bútore dhoilla borilla manúic ziín niki asé, endilla hóraf hamor mazé cámil táke de, ítararé Allaye hédayet dibolla buli óre, ítararé sóiyi imandarir sáte ham goráibolla buli óre, yíano dua gorí. Assalamu alaikum. 10 জন বাংলাদেশি নাগরিককে অপহরণ করে নিয়ে গেছে মিয়ানমারের বিদ্রোহী গোষ্ঠী আরাকান আর্মি।